Tuáñr loge biyai dola goitto mone hor, añáttun mohónot lager dhor. Abas bon ói gil gidi. Zite foila hoiyé de hotá eçe golot óil. 27 tarikor hotá, Agost macor gin Septemborot, Septemboror hotá Agost macot en hoilam. Te Allah basai rakók beggúnore. Tuáñr fua ki ham gore, are surot thela gari mare. Tuáñr fuar thela gari di soito mone hor, añáttun mohónot lager dhor. Kessú aijja, ari sur óile, ari sur hoóde Mokkatar mazé dui dilla hotá. Bura moni sur. Ari sur ziyán mani asé, ari sur mani óilde ki bura moni sur, Rohingya hotar mazé óilde dhanor ari sur. Taralla ekkán aijja faida gorim. Ítarar hotat. Ítaralla faida gorim de. Yián ítarar neta ókkole zane. Lekin asé de manúic ine no zane. Yián tuáñra fúnile hotá yián haçi loiyóre tuáñra maincóre fúnaiyó. Añí ene guraguri yó diyum. Ki hoi fare né? Siddar fara añárar appainor mazé en hoilde hodún manúic asé. Añárar átor mazé héçe mok uggúa bandíyore maridde. Hé hé, hé hé, mok bandíyore maridde. Hé hé. En hoilde eilla uggúa abas tuáñra fúnnila né? Hé. Manúic uggúa en hoil. Mani, misá hotár mazé áñci nuaiyé. Fi nuaiyé, maza nuaiyé, maza nuaiyé. Besara bout háñci to saiyé, háñca no de bos. Ar sur maincóre ekkán hotá tuáñra ehésani goró. Decóitta ókkole. Ítarar netare no, ítarar guragara asé de hodún keta manúic ziín asé, yá moot ulaile buri buri zaibo, tor mori zagói de hodún nai niya híinore. Ebarot gile Bormaiye bisai mari dibo en hoiyó ítarare. Ebarot gile Bormaiye bisai mari dibo, hone maribo de, Bormaiye maribo de. Tarare ar no zaito hoiyó ere. Toi kiyólla, ekkán hotá nai ya, kiyólla hotá óile, ítarar neta ókkole Borma mazé ari sur manúic zaiyóre Mogoré maribólla buli hoiyóre, ítara de asé Borma sorkarottí bonduk wagaira loiyé, thiañ foicá ókkol loiyé, uggúa maincór fisé 6 lak, 10 lak, 20 lak, zattú zattáran luwa foré. Añárar hañsé manúic ókkole aiyé aiyóre detail ókkol dergái. Baki yó hone hodún loiyé haré beiccé de añára iín zanaitó no sair. Híin luwaiya zagat mazé roiyé, hunikiyoré noiyó diyum. Tóile hoitó sádde, hítara thiañ loiyé de híinottí baró. Tará uggúa ettefak goríyore, Mondu Sittar farattú ítara dái no aibó, ítara yían mazé ók cók goríbo. Toi Mondu mazé zodi militeri gara fore, goli toddá, ari sur ókkolore zaiyóre hoóiyore golaibó de, noóile militeri ikká no aibó, en hoil. Ítara bonduk moónga de yián hoi faijje. Andá duk ítarattú bonduk kín loi Siddar fara hoddin táki manúicor arailla farailla manúic fuainnín dóriyore áte hañsé hoddin dóriyore manúic ínoré fotó mara bái. Bonduk uggúa loiyóre fotó mara. Ar dhoóñr maincór ziyain tiyain ziín asé híinoré átai utai dóri thiañ foicá loi toi zián gorá foré híin gorí bekkíne no. Ek borat maincé no goré, tin borate goijjé. Éçe farail de híine, endilla. Héçe ek borate no goré. Tui ítara uitarare mana goijjé ré, tarare maribólla, dóribólla, hozzone mariyó félaiye, hozzon de asé dóriyó félaiye, Mogé maijjé en hoiyé, hozzonore bout dhoilla goijjé. Toi akérottú tará dáiyore kula aigiyói. Bonduk moónga de yián hoi fari bekkúne bonduk átot loi loiyore aigiyói. Tóile ítara diyar eçe aiyóre, Bormar kule, diyar kule aiyóre ítara kúb bonduk ókkol gañraiyé, ziyán gorá foré yián goijjé, dáiyore aigiyói ehón nissú nabota bek neat and clean. Tóile ehón ítarare loizaibólla abbar uggúa plan loiyé. Buzá foribó cisin. No buzíle tuñí hóbor, tuñí fattór killa aijja ki hoiyé hoddé óile, tuñí hoibá de kissú no hoiyé, ítar hotá aijja buzí no fari. Edin bicí hótara hotá hoiyé tolla tuñí buzí no faro de en taribá. Tuáñr loge biyai dola goitto mone hor. Añáttun mohonot lager dhor. Tóile manúic ín arekbar bail diyóre loi zaibálla kemot uggúa miting goijjé. Manúic honnín? Ar í suror manúic Siddafara gil de, ín neta ókkole zettára Luwafara ettára loiyóre ettefak goijjé, manúic beiccé de. Toh ítara dua di ítara, ítara zimmadari di diyé, tuáñrar manúic tuáñra sóliba, tuáñrar uggúa gañthi ibá Siddafara yián tuáñrar. Ata hañsor fara ín tuáñrar. Zedin Mog bagiye akéri Agostor 5 tarikká bum maijjé, ítara 3 tarikká daiyóre aigiyói. Kiyá ítara nappá iccu goijjé de yián hoi fare. Neta ókkole duni kulte fucá háiye de yián ítara hoi faijjé. Ótoba ene duni kulte fucá háiye. Bormattiyó, Mogottiyó. Duni kulte fucá háiye neta ókkole. Honor zoriya ítara na Bormare mari fare, na Mogore mari fare. Te ítarattú ki gora fore? Daiyóre aijja goi fore. Daiyóre aigiyói. Ehón ere uggúa manúic, duwa manúic, fañssúa manúic ítarare bonduk wagera loi dile kissú, héndilla kissú manúic asé zimmadari loiyóre. Manúic hínore Borma sorkare añára ere hoódde, furun súa gola di kúl hoilla gorér hoódde, manúic hínore furun súa gola diyóre kúl hoilla gorér. Toh manúic hínottú ze honó halotor uore intú kissú manúic ere loi zai diya forer. Toi ítara kúb bail der, ítara kúb dicár bail der. Kiyólla dedde, norom corom ói, ze bondukor zimma añáráre do, thiyar zimma añáráre do, tuáñra manúic do, ettefak ó. Te ettefak, ettehad óibolla bóliyore kemot uggúa kuñir ettefak ói no fare. Kiyá? Kuñire ezzone há din, ar uggúa kuttaye há din, ar ezzone ar uggúa kuttaye dei no fare. Hétolla kuñir ettefak ói no fare. Falluwa kuñir ók, ya baza kuñir ók, ettefak ói no fare. Kuñire datere engori cíya goille beci federa ó saiyó na, cída kuñir udda. Baki raha ítara abbar kemot uggúa tuáñrar fiçe uore plan loiye. Héçe za thiañ foicá hóssa gora forer, hóssa goijje. Ó bi añárar koumottí oinno Buddhist zati ókkole foran basa de híbare Bhogoban hoó. Keén hoó de? Foran basa de zibáye. Foran basa motolob ítara dhaktorore Bhogoban hoó. Tui yó idde Bhogoban, tui añáre basaiyó de en hoó. Thiañ foicá diyan dud háibolla dile híbare yó maa hoó. Sóole dud diye yá uggúa maa. Maattú dud há de, dud ze de ítare maa hoó. Ze zan basa ítare Bhogoban hoó. Ín kuffar ókkolor hodún alamotor bútotti. Ei añárar decór mazé koume mane de beci issá, 90 fisót, 80 fisót koume mane de mastorore, auzubillahi minash shaitanir rajim, moloire, 80 fisót koum ókkole mane de moloire, 20 fisót mane de mastorore. Accá, ene? Te ehón Bormar mazé manúic ín loi zaibólla bóliyore, hítarattú honókkan zodi rasta ektiyar gorá forer en hoódde óile, hon, hare loi gorá forer, 80 fisót zare mane koume hítare loi gorá forer. Tui to de thiañ sára no za. Héçe yó thiañ beggúnore diya no fore. Hé, tui 10-20 zonore dilo, dóro na. Kemor mazé ehón bor moloi honnú asé, nam dóri hoile fun sai guta maijje buli taribo. Dhaktore zodi fúñc eddúr golai de, fúñottí, yián honó sual nai. Zodi añí uggúa sinda yó mari, zubane ehór hoi, ehór hotá yó hoi, tar nam dóri, ítalla bára muckil ói zagói. Hotá buijjó né? Tetella nam hone dórer, kemor mazé ehón boro mula sáb kualar diba honnúa. Ítalla mattú cóñço cóñço dui sair fañs zon, ítar bodyguard asé de ín honnúa. Ítararé dóijje. Hone Bormáttu ze aiccé te, Bormáttu rosmi zará aiccé tará, ítararé dóijje. Ó Laldiya mazé nicá gorí uggúa accíl de, zoilla diya, tutar diya mazé, yían mazé, dhóirinna nicá gorí uggúa no accíl de, nicá ticá beci to de Bangladecór mazé sorkare de asé, 46,000 kuthi tiyar metric ice, de asé, nicá dóijjil de. Te e metric ice nicá íbar girós ziba asé, íbar iya ki nam hoó de, Amir sáb gusi dari loi eriya, Malaysiattú aiccé de, nam no hoóidde añí zani. Íbaré dóijje, te Atifarar uggúa gada iya asé, íbaré dóijje, Fóti Nainchongor ek gada asé, íbaré dóijje, Salibarangor ek gada asé, íbaré dóijje, mani, Fattirkillar ek gada asé, íbaré dóijje, endilla ar iya, mani, endilla ata hañsar zuin gada zuin asé, beggún tuwai rodot dol óiye. Dol óiye hoódde añára koumor ham goríballa sollu goijjé. Añára ki gorídde? Koumor ham goríballa añára sollu goijjé. Toi cúruttu kini gori hotá hoilam. Kuir cahe dus ók, cahe kutti ók, ya íbar fóti lat bazaiye de endilla hálot ók. Uggúa kutta, uggúa kutti lat bazaiye de endilla hálot ók. Yíanor motolob tuáñre ehón hoiyum. Lat bazaiye de endilla hálot ók, añí hoiyí de ki mane? Mani ehón górot hítara najayes tiya hín loi borak goríyore, loiyore, zefot tiya rakíyore mitinot giyé de ók goi. Tou foijjonto. Oto ene kutta hoó de íba lat bazai amma de zodi hana kessú de, héçe yó kuttiye kuttare háito no de, kuttaye kuttire háito no de. Inor nam kuir. Hale ki ítara fiçottú lat bazaiya, baden foijjonto. Lat hoile porodecót foida óiye de ítara bor hom buzibo. Tou foijjonto ítara ezzonore ezzone háito no dibo. Te endilla hodún manúic dol óiye. Ze hotáre bul, añárar decót uggúa hotá nile hoó de, "Mar Bodi Alom, mar, toré maille tuiyó mar, tui no maille fattór mar." Ze hotáre bul, odode mojlisor mazé cót dui cót maincór muúntu ei lat bazaiya ókkole hoijja bazaiye. Kende? Dui tin cót maincór muúntu ei lat bazaiya ókkole mojlisor mazé hoijja bazaiye de. Keén lage? Tui ítara kuirottú baró bottor no. Óine? Baade no, amam ókkol, kissú manúic, foicár lalsiye, endilla zoódde óileyo. Dóro, híyanot zoódde óileyo, hoidde amam ókkol, kissú manúic foicár lalsiye, endilla zoódde óileyo, hoidde yíanor mazé hotá tíya goró. Ekkán mesal lo. Busidongor mazé ek bossá soil, 1 cér holoid, 2 cér mosolla, 3 cér nun, 4 cér tel. Ek bossá soil, lemburu soil. Iín dile, híin háito for né no for, iín lo, tor bafore añárar fóti larai di beça, habos fottor furan goitto hoó, tor beçare añárar fóti di beça. Hé hoiyóre Busidongor lamar mazé, beci farar mazé, lemburu soil ek bossá, moris 1 cér, nun 1 bissá, mosolla tura guri tel 3 cér, 1.5 cér, iín diyóre de asé beci manúic. Ó hode, e bagiye racén der, hái loi no farir, fuainde guzorer, mui zomboi no futain tuáñra bossá ibá loiyóre hoó. Fore zettór mazé héen hoi zagói, Moge zettór mazé uitare muún bara bandiyóre zettór mazé ite muúntu more, hode, hode añár beçá mari félaiye. Lekin soilolla giyódde yían no hoór, tui no, soilolla giyódde yían no hoór. Yíaiyó amam ókkol, no zano inna ókkol, zará tiya foicár lube zor, zará tiya foicár lalsiye zor, agor ce zodde hoileyo, agor ce zodde hoileyo, lalsiye zodde wa, mogor ebarot gile zane no aiba. Kiya? Tuáñrar neta ókkole thiañ yó háiye, tuáñrar neta ókkole bonduk ó besi ói háiye Borma sorkaror. Hétolla tuáñra ebarot gile zane no óiba. Allaye tuáñrare basai rakók, bas, añárattú honó ki nai. Heras no. Basai rakók. Toóu étella kuñir ókkole mocara goríyoré fac no de zaga híyanor mazé tuáñra path bandíyoré zodi héndilla zoódde óile tuáñra firi no aiba. Yián zainnó né? Yián tuáñralla bóliyoré aijja ekkán balai goijjum bóli hoilam de foila cúrot yián. Kiyá tuáñra zonor fóti fóti Borma sorkare tuáñrare loibo de híbar mazé bara bandíbo. Tuáñra ikká ar aini fariba na. Age siddar bara diyíl de, ya siddar bara íba no dibo ar. Kéla íba furai giyói. Añára eçe hoóde no neya, hoóde kéla, e kéla mazir gañth en hoóde, e kéla mazir gañth. Ín age siddar bara eskulot accíl de, ya e kéla íba tin maile loi zaibo tuáñrare. Accá, ene, te endilla. Te yíanolla, íba tuáñrare aijjar gua esani goillám de. Hom se hom neta ókkole gorédde hotá hínottú baró, ítara mocara gorí, honó halotot ne honó halotot ítara dase neta mani, añárar 80 fisót oinno koume Bógoban maner thóorore, te añárar musolmanottú jayez nai hísabe molor izzot beci. Te hísabe bor ítara ziyán hoó yián fúne maincé. Toi tará hoibó de tuáñra bordac gorí no faribá, zaiba, zaile foran átot loiba. Yián gom gorí kiyal raikkó. Toi yar bala ekkán mousum asé. Azadir ekkán mousum soledde no né? Mura bútore táki táki ham goredde hodún manúic asé de no né? Goijjé de no né? Maredde de hoódde no né? Guli focor, focor, focor neledde no né? Abas, gulir abas. Manúic mariyóre uçedde dekódde no né? 70 80 bosór fán ódode kuñiror mocarar mazé not bad diyóre hoijja diya báiye fán. Tin ham goróinna né? Aijjó zodi héçe hé dolot, hé maincór fóti, hé gurubor fóti, hé dolot mazé tuñí aijjó ham goríbollai niyot edde kucíc goródde óile tuñí hút goros. Tuñí moille cóit no óiba, mor kéyalot, tuñí hút goros. Tuñí uggúa manúic, de asé, mocondu, hána buduc. Hána buduc hoó de ítara, ítara muúmikká deké de, fissá no deké. Hána buduc. Surore bandíbo de théng sai. Hána buduce sur bandíbo de ki sai? Théng sai. Toi tuñí uggúa hána buduc. Beggún zani uní tuáñre yá zanai dilam, hín tuñí cíki failla, ítara ki ki goijjé de hín hoi failla, hando mando hín beggún hoilam, Bormaye ki goijjé, Rohingyaye ki goijjé, Laldiyat ki goijjé, Fotot ki goijjé, eçe ki goijjé, hín abbar solluk goríyore aiyóre, tuáñrare kemot yá ki goittó sar, hín beggún zanai dilam. Yar baade yó tuáñra zoódde óile tuáñra hána buduc, moille cóit no óiba, moille cóit no óiba, ar tuáñrar morat mazé sáñza yó asé. Zani uníyore zoódde hána buduc boníyore étalla. Pakkalo hotái. Tuáñr loge biyai dola goittó mone hoór. Añáttun mohónot lager dhor. Ín añára Ruáingga hotá Urdu ganoré de asé, Ruáingga ganor mazé aníyore, báñgiyore de asé. Kissú buzáito saá de eriba. Háf koi raha, kissú aró unnoto manor hotá. Yíantu mojlis íbar. Mojlis íbar mazé takriban moloi mastor milai hoóinna 20 zon hañsahasí, fúnoinna 200-or uor uor mikká 250 hañsahasí. Héçe Ingrazi boódde óiya yó kissú aiccé hoódde, hoór hoódde endilla, tuáñra lof faiyó de óibo, aró lof faiyé ítara. Ingrazi boódde óiya. Ingrazi boór en hoódde óile age hoói félaiyi, zibá Britice, Japan Briticor lorair mazé murar mazé thak fuçail de, guli fuçail de bangori, ibá óilde Ingrazi boór. Hítara sine beggún, no mane. Hoói fare beggún, no goré. Honíkiye zodi ítarar buddír mazé zodi cér goittó saiyé dé óile, hítara ítare hoóidde dhaktore zodi eddúr húñc golai diyé, honó hotá nái, e hoñl golai dile. Aññí zodi uggúa funsá sindáiyo mari, íte hóraf en hoó. Honíkiye zodi ítara gorédde híinoré zodi nasóiyi, ibá endilla sóiyi buzá nozar en hoódde óile, yíanot mazé hítara dhaktore eddúr húñc golai dile, aññí eddúr golai di buli tháribo. Étella tuáñrare ítarar nam nohoóir, hítara zúta de yían tuáñrare hoóir. Keén zúta? Ar ekzonor uore elzam laga gom nei, yá? Yían gom noó de noní. Toh elzam laga gom noó hoódde óile, leça zobinor mazé 80 ari, 100 ari dan zodi tuñí añára Arkanor zobinor fuain de étella, zobini harbar ekka mesal añáráttu bicí. Hodún kila zobin, nathá zobin, hóra naile fari zagói. Baricá kéti uddá noó, bola zuri éçe dán dile tuñí 70 ari, 80 ari, 100 arir acá gorí faribá né? Nofaribá. Kiyá? Héçe ná hórainna diyan goru gúdiyo, goru failló, goru baindó, gorur mutottú vitamin B ar cucu, oinno koume hádde noó né? Ene? Tóile endilla kissú goijjó, na kissú fañs diyó. Tóile zaga yíanor mazé 100 ari tuñí dán zodi soódde óile nathá zagattú noóibo. Yíaiyó Urubba. Ingilic boóñr zibá asé, Ingilic boóñrottí tuáñra zodi, Ingilic boóñr mani Yurupor mazé zaiyóre zará girin kard fai giyói. Yurop hoilé uçé Ostréliyar matá foijjonto zeçé Ingilic hotá hoór eriya. Tóile añára eçé uddá hoói maincé nohoilé nohóggoi. Zará girin kard fai giyói. Manúic ín salak óiye buliyóre kard diyé de, ekkán salakir kard diyé de Ingrase. Híine tuáñrar fóti lamiyóre ham ín goríbo hoódde, ham ín goríbo en hoódde, 100-ore 1000 bák gorí, íntu ek bák uddá noó. 100-ore 1000 bák goró, íntu ek bák uddá noó. Hár hár manúic honó, ki ottó fattór killar manúic noó. Kiyá? Ó, háraf manúic duniyait bekkún asé, háilla gai hottá, iyót buli hotá asé né? Hoitó saiyé de kiyá no, hoi de kiyá baddel firai di diwa. Yián tuáñra buzíba de, tálla aññí agottú hoiyí diri. Tóile yián buzó, 100-ore 1000 bák gorí goríyo, ek bák manúic, Urubba, Ingilic boóñr zará asé, ítara tuáñrar ikká, ítarar ham ki yián hoó na tuñí. Fua ana ana dui ari hom óileyo ba hañdi félaile bout gom óibo, ítarar hotá óilde. Tar mani, zodi se al hoóñtte gorír, bainnar dóil fundor tolottú saáiyoré, keén? Fundor tolottú saáiyoré fissá, ó bazi, aññí duwá uggúa bari mariyóre cót dui cót kamai fari. Yá uñíte foriyóre zodi yián guñça zodi mottú haput haput gorí ruwa ruwa foredde óile mozuriyat noóibo. Étalla dhoóñr thíyar ham goré de ítara ruwa ruwa ham gorí nofaré. Bainnar ham óilde bicí dhoóñr ham, baijja baijjar ham. Toh ítara óiye de ki bicí dhoóñr asé de zobinor manúic. Toh ítara dhoóñr thíyar ham goróinna. Ítara fua ana ana zaga yíanot táki lid gorí hoódde, tuáñrare advice gorí, tuáñrare ekka butorgo buddí tuddí di, tuáñrare kissú boóñr toóñr diyóre zodi hítara dui foicá hamai faille dui ek ari, ín loi ítarattú kafi. Accá, ene, kintu uggúa manúic, 1000 manúic dola goillé kintu uggúa manúic no nilibó zaga hínottí. Kiyá? Na héçe mozbut din asé, mane, na héçe mozbut rait asé. Manúic ki jonnotot no zaibó né? Manúic amol loi jonnotot zaibó de. Lekin híkkar manúic sokolor mazé bicí cúndor. Fen ten fini ki beçiyan ki beçain bekkún fundor tolottí boiya zar. Te hétolla hítara aiyóre zodi uggúa Ingilic boóñr dedde óile tuáñra boóñr íbar mazé foriyóre uñíto no foijjó. Hítara yó dode tuáñrare besi fua ana ana duiye boóñr diyóre de asé adari hamai faille dui ari faile óiye al gora no foribó. Buzó né? Eddúre tuáñrare loiyóre kissú nam tam faile faileyó, hámaka honó. Ítara tuáñr góttu neelibó de yían ota beton solat, tuáñrare eçe za fán, tuáñrattú bídiyo lo fán, tuáñrattú fothó lo fán, tuáñralloi hotá hoó fán. Abbar hítara hoó de taiyóre kaáth, añára Yurop Amerikar mazé kaáth sistem. Hamot zaile enguri dóri eriya, en lagiya zur ekkán asé, zur, zur. Zura ariba, zurar mazé enguri gola di, kaáth enguri mari diya fore. Te zettór mazé enguri gola di mari diba, tóile tuáñr thiañ start. Yá ítara ikká gola diyé, enguri mari diyé de, ammá thiañ salu. Bangladecót Japan eçe zetodin táikke hána táka beggún feri. Kintu abbar oçe zaiyóre zetodin ikká guri uggúa no mare, foila de ikká ikká tulle de na, yá uggúa ikká guri zetodin no mare, etodin tuáñra ítarar beton bon nái. Táiyo tuáñra boñr íbar mazé tuáñra foriba. Kemor maincé boñr dile sina sai dóriyóre bák kuraiyóre muk sai dui gucá di fariba, zane basi táile. Hódar kosom itarare óile stupid hoiyóre uggúa hotá akiri haçi fela diya. Mani Ingrazot iriba. Stupid en hoiyóre uggúa hotáre akiri muda mari di. Bála mikká hotá óile ar hotá yían beçiyainde zodi juab diye de óile thank you en hoó za de. Ítara tuáñrare haçi dibo, stupid hoiyóre haçi dibo de. Tuáñrar muk berai boura uggúa mari, bura maincé hoiyé man laibo tuáñrattú ar lon no faiba ítarare. Hétolla tuáñra ki goró? Boñr íbattú no foijjó. Tuáñralla faida óibo cis yían. Bahar surot, rakí di, incáallah, Allaye toufik douk, añára Arkanor zobinor mochúr ham goríyum de, ham goródde, hítarar fúti sáñt. Zará Allar loi sáñt, añára hítarar loi sáñt. Kiyá? Tará cóhid ódde híinor fúti bák loibolla boi táikki de. Ítara zibá uggúa cóhid ór, guli cínat lagar. Guli hoçé lagar de, kualot guli marer, mukót guli marer, cínat guli marer, cóhid ódde. Allah ítarar fúti zaibolla boi táikki de. Tuáñr foroz tuñí adai goró. Zeçé asó eçé hítarar fúti sáñt do. Ehóno do, ageyó do, foreyó do, anewalareyó do. Eilla ham goródde ínoré. Tóile hítara cóhid óibo de, cóhidottú hissá ókkol fai, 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 fai. Buijjó né? Kiyá bainnaiye cúna banai baade kissú góce. Ínoré abar cúndor goré de iriba, ret mare, balu mare, finis kabos mare, boóut dhoilla mare, héçe tole fori zagói hodún. Hodún tole fori zagói. Híin zará bainnagiri goré, hítara lode, hítara óre gosái no de. Accá, ene? Kiyá, ítara de ubo ful uba banaiyóre diya foredde, kiyá éçe hodún, ítare tin, masalan, 5 gram cúna diye, ítare 1 gram ginni miyai diye. Ken? 1 gram ginni miyai diye. Miyai diyére, íte ho gram goijjé? 6 gram. Íte kula hale baijjaiyére, háilla cúna baijjaile, auzubillahi minash shaitanir rajim, maincé ki háilla zodi cúna baijja, tóile fari zagói. Hotá ekká bezuti óiye de, fari zagói. Hétolla héçe zodi ginni miyai diyóre zodi, kissú banawot miyai diyóre zodi, miyai no dile fari zagói buli hoi, um miyai di, uitu uba barabor 5 gram gorí di félai né, 1 gram cúna gócar mazé tariyót fori zagói. Bakiyan tuáñra thani thuni, buzí loiba deri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.